Apa yang mau tanya? Baik, masa Grandpa kecil-kecil kan, apa yang Grandpa paling ingat? Saya masih kecil-kecil lagi. Ya. Saya tidak boleh ingat sudah. Try ingat, like, masa, maybe yang you cerita last time yang you masuk lubang that because of Japanese tu. Oh, itu musim Jepun tu. Musim Jepun. Jepun masih ada sini kan. Jadi dia orang panggil kami pigi sekolah lah. Di sana di Saint, dulu Saint John punya tu school di Teboh sana. Jadi, seorang tu musim sudah mau belajar sekolah Jepun sudah, tiba-tiba British, Australian punya askar sampai di sini, sampai di Tambunan. Musim 47 lah, tahun 47 yang saya masih ingat lah. Jadi, Jepun suruh kami pulang, jadi kami pulang, itu kapal terbang, British punya kapal terbang, sama itu Australian punya, dia orang mau kasi timbak, mau timbak itu Jepun. Tapi itu Jepun suruh kami tapuk, masuk di parit sana. Jadi, sudah limpas tu kapal terbang kan, dorang terus pulang. Tu musim kami ini tiada jalan raya, tiada kereta, tu musim jalan kaki saja. Di sini pun hutan ini dulu. Jadi, dorang sampai sini, di Tangaban sana ada buah-buahan langsat, kami pigi singgah curi orang punya langsat lagi. Sudah dapat langsat, pulang, kami batapuk sini di Katagayan. Dulu itu sekolah sana, sekarang, dulu itu hutan. Jadi, dorang tapuk sana, kasi habis dulu itu langsat, baru dorang pulang rumah. Yang saya masih ingat lah. Tapi kalau ada yang lain-lain, saya tidak boleh ingat lagi lah. Itu saja saya boleh ingat. Okay, so, masa Jepun datang kan, like, what Grandpa selalu do? Like, apa, I mean, like, what Grandpa nampak yang dekat-dekat di rumah Grandpa kah? Dulu sini rumah, sini tu rumah dulu kan, bukan sebelah sana, sebelah sana lagi. Ini hutan ini. Jadi kami jalan pigi sekolah, dengan jalan kaki saja sampai Teboh sana. So, yang masa musim zaman pemerintahan Jepun lah kan, apa, ada, you got see any cruelty kah towards the orang Sabahan kah, Malaysian kah, Malaya, orang Malaya lah, orang Sabah sini? Apa? Yang masa pemerintahan yang Jepun yang menjajah kan. You got see any cruelty kah? Like, apa dorang buat? Like, orang kena seksa kah? Itu yang seksa punya saya tidak ingat lagi lah. Tapi itu musim, saya punya bapa jadi ketua kampung sudah itu musim, Jepun suruh dia pungut semua padi, kampung punya padi yang pigi simpan di Teboh sana. Jadi, kalau mau orang kampung, kami makan ubi kayu saja tu musim. Okay, so next question is, try Grandpa say yang, try Grandpa say, introduce Grandpa lah first. Grandpa punya full name, where was your birthplace, ya. Apa dia? Introduce yourself. Macam cakap sama, pasal diri sendiri. Oh, pasal saya sendiri. Ya. Itu musim saya masih kecil lagi, saya baru kurang lebih 13 tahun sudah saya itu musim. Jadi, kami kena hantar pigi sekolah. Jadi, sesudah itu British sudah turun sini kan, sudah kena suruh semua, kena dorang sudah tangkap semua itu Jepun. Jadi kena kami pergi, kami punya, apa itu, saya punya uncle lagi tu kan, suruh kami pergi sekolah British sudah itu musim. Tapi kami tidak pergi sekolah, tidak, saya pun takut mau pergi sekolah. Tapi itu saya punya uncle tu, Ebul punya bapa tu, dia yang pergi sekolah, dia sudah tua sudah, dia pun pergi sekolah. Dia bawa kami, dia yang ikut, dia yang bawa kami pergi sekolah lah. Bikin ketawa juga itu musim. So, orang masa tua pula yang bawa kami pergi sekolah. Habis kalau dia tidak pergi, kami pun tidak pergi sekolah juga. Jadi kami ikut dia lah sekolah. So, masa end of pemerintahan yang ujung-ujung sudah, habis sudah. Habis sudah. Jepun. Habis Jepun sudah. Apa lah? British yang sudah perintah, mau jadi perintah sudah kan. Itulah itu musim kami kena suruh pergi sekolah, tidak mau pergi sekolah. Tapi itu kami punya, saya punya uncle bah itu. Jadi dia yang bawa kami pergi sekolah di British sudah tu musim. So, yang lepas British kan, macam how dia umum British keluar dari Sabah tadi? Apa dia? How dia umum British keluar dari Sabah tadi? British keluar dari Sabah? Ya. Bukan, British bukan keluar. Dia yang itu musim Jepun sudah habis sudah, British yang masuk di Borneo sini. Borneo kan. Then after that, lepas tu ada Malaysia kan, yang Tunku Abdul Rahman combine Sabah, Sarawak, Brunei, Singapura, then like, and Tanah Melayu together, then form Malaysia. That's when orang Oh, itu saya British keluar. Itu saya tidak boleh ingat, saya tidak ingat lah. Saya tidak kena cerita itu musim. Tapi grandpa tidak rasa lah that time? Tidak, tidak saya. Wait, okay. So grandpa last time got go university kah? Mana ada pergi universiti? Oh, tidak. Tiada, saya sampai darjah 6 saja saya. Darjah 6 saja. Dan sekolah menengah tidak? Sekolah menengah tiada. Sekolah menengah tidak lah. Itu tiga Saint Michael. Itu Saint Michael tu sekolah rendah. Itu sampai Form 3 saja sana itu. Oh, Form 3 saja. Jadi saya pun, oh ya, itu musim saya kena, itu mission yang suruh saya pergi Saint Michael kan, sekolah di sana pun darjah 6 saja. Tiada sampai tingkatan 3, 6 saja saya. Habis tua sudah itu musim, mana lagi boleh sambung sekolah. Tapi selepas tu, selepas saya habis di 1 tahun saja saya di Saint Michael kan, saya kena suruh pergi sekolah vocational, trade school tu musim dia panggil trade school. Trade school. Jadi saya ikut tu belajar tu, belajar mekanik lah. Tu motor kah, ya itu motor lah, kereta punya lah kami belajar itu musim. Pun saya dapat pas saja itu musim. Sudah pas tu 1 tahun saya di trade school, saya cari kerja sudah itu musim saya mau 18 tahun sudah saya. 18 tahun sudah saya. Ngam kah? Hah? Sudah 18 tahun sudah saya. Sudah itu cari kerja lah. Saya pergi cari kerja, saya kena kasih kerja di Telekom. Jadi, saya kerja di Telekom, kerja mekanik sajalah, bukan di workshop, bukan kereta punya saya pergi kerja. Itu Itu exchange pula dia kena suruh kerja. Install telefon, pigi buat ada kan, bikin yang ada rusak. Sudah itu. So, oh, yeah. Sudah itu, saya kerja sudah Telekom kan. Jadi, saya kena suruh, kena, apa ini, promotion pigi pembantu teknikal satu saja, itu saja. Itu engineering assistant punya lah. Itu musim. Jadi, sesudah itu saya engineering assistant, saya kena suruh, saya pension sudah lah. Itu saja saya boleh ingat, saya sampai sekarang pensioner sudah di. Pension. So, Grandpa can ingat anything about, like, Grandpa punya family kah last time? Apa dia? Grandpa punya family last time. Grandpa punya mami, Grandpa punya daddy. Ya. Dia tidak ingat ya, dia orang. Cannot ingat already. Tidak ingat ya. Grandpa don't know on how, like, where Grandpa punya parents were born gitu. Apa dia? Where Grandpa punya parents were born like that. Oh, itu saya punya parents saya tidak ingat lah. Oh, tidak ingat. Tidak ingat itu. Tapi last time Grandpa punya daddy askar dah kan? No, itu saya punya bapa yang askar dulu. He under apa punya tentera? Nama tentera? Tu musim masih British tu musim kan, dia polis saja banyak tu. Okey. Yes, sir. Ya. Okey.